Di akhir zaman orang banyak diangkat Tuhan jadi wali lantaran sabar menyandang kelakuan pasangan hidup. Jadi laki sabar menyandang kelakuan bini, bini sabar menyandang kelakuan laki. Nah, bila kita sabar tuh dibari Tuhan bini nang pina nang aneh-aneh. Nah, ini nih kawa sabar lakas jadi wali pian. Bahkan Al Habib Jindan bin Naufal bin Salim bin Ahmad bin Jindan, beliau mengatakan salah satu ciri laki-laki yang baik dibari Tuhan bini nang cariwit. Nah, sekarang kita rasakan kita masing-masing. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية، وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية، وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية، وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري، وعلى آله وصحبه وتابعيهم في السبيل النوري، أما بعد. فهذه نبذة من مناقب الإمام قطب الأكوان ومحبوب الرحمن عالي الشان الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه، ونفعنا به وبجميع علومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Ini adalah sebahagian daripada riwayat hidupnya Al-Imam Qutubul Akwan, Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Yang mana kita ketahui bersama bahwa Syekh Samman Al-Madani dilahirkan di kota Madinah Al-Munawwarah pada tahun 1132 Hijriah. Ada riwayat lain menyebut 1130 Hijriah. Kalau Syekh Samman dilahirkan pada tahun 1132, berarti beliau lahir pada tahun wafatnya Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Imam Haddad wafat pada bulan Dzulqa'dah 1132 Hijriah. Nah, pada tahun 1132 itu di kota Madinah dilahirkanlah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Syekh Samman Al-Madani mendapatkan makom yang sangat tinggi sampai beliau mengatakan, "Wa kullu maqamin fil hawa qad salaktuhu, wa tahta liwa'il asyiquna khawadi'u." Wa kullu maqamin fil hawa qad salaktuhu. Samuaan makom, jar sidin, kujalani sudah. Sampai beliau menjadi wa tahta liwa'il asyiquna khawadi'u. Di bawah bendera beliau, di bawah naungan beliau, ada orang-orang yang asyik, ada para wali yang tunduk di bawah pimpinannya beliau. Artinya pada zaman itu yang memegang kewalian paling tinggi sidin. Nah, di bawah-bawah sidin banyak. Sebagaimana orang-orang wali yang ketika mendapatkan pangkat wali kutub, ada di antara perkataan mereka yang seperti itu. Nah, macam Syekh Abdul Qadir Jailani dan wali-wali yang lain seperti Al-Habib Abu Bakar Gresik, juga Al-Qutub Khalifatul Aslaf, Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad Segaf Jeddah. Beliau mengatakan semua wali berada di bawah telapak kakiku. Karena sidin nang memimpin pada zaman itu. Nah, Syekh Samman pada zamannya memimpin, memimpin kepada para wali-wali nang ada. Nah, lalu apakah Syekh Samman mendapatkan kawalian itu hanya dengan santai-santai? Berleha-leha, santai haja, guring gawian, makan, bahira. Kaitu haja lah gawian. Kada. Sidin dapatakan makom tinggi macam itu karena mujahadah yang luar biasa. Kesungguhan sidin nang luar biasa ini nang kita kaji nih. Nah, kita mangaji kisah urang wali itu nang kita lihat bidayahnya supaya kita kawa jadi orang siddiq. Yang dikatakan man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Siapa nang maitihi bidayahnya orang-orang sukses, mau kita nih jadi orang sukses jua. Malihati sidin, kanapa maka Syekh Saman ni bahasil? Mujahadahnya luar biasa. Malam kada tapi guring. Sidin kada tapi guring malam itu. Banyak baamal ibadat hari malam. Sampai sidin mengatakan kepada murid-murid beliau, "Alaikum," kata beliau, "biqiyamil ashar." Lazimilah kalian bangun di waktu sahur. "Fa inna sahiya fihi afdalu minan naim." Orang nang bangun di tengah malam itu lebih afdal daripada nang guring. "Walau lam yakun masyghulan bil azkar." Sekalipun inya kadada baapa-apa, kadada bazikir, kadada badoa, kadada sumbahyang, bangun wara itu sudah mulia. Apalagi kawa bangun tu baibadat. Sembahyang malam, baca Ya Latif 129, baca salawat misalnya, paling baca dalail batangah malamanan. Bah, kawa itu tambah mulia lagi, tambah harat lagi. Ini digawi Syekh Saman. Dan ini yang ngalih kita gawi berataan. Nah, di akhir zaman ini ngalih kita handak bangun manahajud. Satu sisi kanapa kita ngalih? Karena memang lambat guring, landung, lawas bacetan lawan Ayang Beb. Jadi lambat ai guring kaitu nah. Apang bacetan sampai jam 2, jam 3. Imbah tu mata takalap, bangun subuh dah ari, mana sawat manahajud. Ngalih kita ni, banyak nang maaur akhir zaman ni handak baibadat. Cuman akhir zaman ni alternatif handak jadi wali, ya, ada haja kaitu nah. Kalau orang bahari jadi wali, memang malamnya jarang guring, baamal ibadat bujur-bujur, macam Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Itu amalan sidin tiap hari baca la ilaha illallah 25.000, ya Allah, ya Allah 25.000, salawat 25.000, sumbahyang tahajud, baca Qur'annya 20 juz, duha 10 juz, tiap hari. Wajar dapat pangkat kutub. Itu sidin. Orang-orang wali bahari itu bujur-bujur baamalan kaitu nah. Al-Imam Ali Zainal Abidin sampai digelar Sajjad. Sajjad likatsratis sujud, karena banyak sujud. Sehingga diberi gelar Imam Ali Zainal Abidin As-Sajjad. Orang nang banyak sujud. Berapa sehari sumbahyang? 1000 rakaat. Itu orang dulu. Nah, wayah ini ngalih menggawi nang kaitu. Jangankan handak 1000, qobliyah ba'diyah haja rancak balangkambingan. Mun dapat handak nang 1000 ngintu. Nah, ngalih wahini handak jadi wali, ngalih banar. Tapi ada alternatif kata ulama-ulama kita. Seperti Gus Baha, beliau rancak menyampaiakan, akhir zaman ini kalau ingin mencari wali yang sering bangun tahajud, jarang. Ada-ada aja. Orang tuh dijadikan wali gara-gara nahajud, jarang. Orang tuh dijadikan wali gara-gara banyak zikir, jarang yang ada. Tapi di akhir zaman orang banyak diangkat Tuhan jadi wali lantaran sabar menyandang kalakuan pasangan hidup. Jadi laki sabar menyandang kalakuan bini, bini sabar menyandang kalakuan laki. Nah, bila kita sabar tuh dibari Tuhan bini nang pina nang aneh-aneh. Nah, ini nih kawa sabar lakas jadi wali pian. Bahkan Al Habib Jindan bin Naufal bin Salim bin Ahmad bin Jindan, beliau mengatakan salah satu ciri laki-laki yang baik dibari Tuhan bini nang cariwit. Nah, sekarang kita rasakan kita masing-masing. Apa diberi Tuhan bini nang cerewet apa kada? Bila Tuhan beri kita bini nang cerewet, itu ciri kita nih orang baik. Oh. Itu ciri orang baik. Ujar salah satu ulama. Tapi munnya bininya solehah pang bagus lagi, untung lagi ngarannya. Saurang soleh, bini solehah, untung lagi. Cuma nang kebanyakan diberi Tuhan, lalaki nang baik itu bisi bini nang cerewet. Ketika inya sabar menghadapi kecerewetan bininya ini, di sinilah Tuhan maangkat inya lakas jadi wali. Oh, diangkat naik derajatnya, lakas jadi wali. Nah, jadi bahasa kampungnya tuh, mun bisi bini pamamayan, muntungan, cariwitan, diharagu haja. Malaran ai maangkat pian jadi wali kaitu nah. Nah, itu anu diharagu haja papatin tuh. Nah, bibinian kaitu jua pulang, bisi laki nang cariwit nih. Sabar, siapa tahu berkat pian manyandang laki pian nang cerewet, laki pian nang pamamayan, pian lakas jadi wali di hadapan Allah, lakas jadi waliyah. Kan bibinian tuh jarang ada jadi wali. Jarang. Karena kebanyakannya bibinian itu membangkang lawan lakinya. Lalu ngalih handak jadi wali. Tapi saat ada bibini paasian lawan lakinya, nah ini nih pintu terbuka untuk jadi waliyah. Nah, macam di Banjarmasin, Hubabah Mastura binti Soleh Al-Habsyi. Hubabah kenapa jadi wali? Di antara amalan Hubabah, setiap malam minta maaf lawan laki. Abahnya, ulun hari ini minta maaf kalau ulun ada salah, ada khilaf. Minta maaf tuh saban malam. Nang kedua, laki itu ditawari. Malam ini ulun dipakai apa kada? Itu binian eh. Dengar lah talinga. Suah jua kah salama berumah tangga manawari laki? Han. Jujur banar. Apa pang guru aja ditawari, nang kada ditawari gin salungkarnya tarus. Ih, kada salahnya seorang jadi bini manawari laki. Ini modal, modal bibinian supaya naik derajatnya di hadapan Allah. Laki itu ditawari. Dan makanya bibinian tu kan kada dibulihakan guring basalawar. Kada dibulihakan itu. Karena bibinian tu mulai kapala sampai batis bila sudah jar laki, aku tarima manikahinya, tu ampun laki barataan. Nah, makanya jangan basalawaran guring hari malam tu. Kalu ko laki maigau tangah malam. Jadi mun pian guring biar am sidin manggawi sorangan di situ. Nah, ini sabar, sabar menyandang kalakuan pasangan hidup. Nah, ini nih salah satu cara paling cepat menaikakan derajat seseorang jadi wali. Ini di akhir zaman nih, jar ulama-ulama kita. Walaupun sisanya yang lain ada haja wali-wali nang karena rajin manahajud, karena rajin berzikir, rajin bersolawat, ada aja. Cuman nang kabanyakan diangkat Tuhan jadi wali, sabar menyandang kalakuan pasangan. Itu tulah, jadi sayangi aja kaya itu. Nah, inilah Syekh Saman. Syekh Saman mendapatkan pangkat nang tinggi di hadapan Allah karena mujahadah nang luar biasa. Bujur-bujur qadaman ala qadamin bijiddin auza'i. Setapak demi setapak dengan bujur-bujur melangkah, akhirnya dapat makom seperti itu. Kalau kita kada bujur-bujur, mana mau dapat? Kalau kita mau bujur-bujur, insya Allah dapat. Ini yang ditempuh oleh Syekh Saman. Nah, kemudian Syekh Saman Al-Madani banyak memiliki murid yang luar biasa. Kita Kalimantan Selatan khususon diberi oleh Allah ada dua murid Syekh Saman di Kalsel, yaitu pertama Datu Kalampayan, yang kedua kawan sekaligus minantunya Datu Syekh Abdul Wahab Bugis. Kedua-duanya Allah andak di Kalsel. Ini murid Syekh Saman. Untunglah kita orang Banua parak talian dengan Syekh Saman Al-Madani, parak hubungan dengan Syekh Saman Al-Madani. Nah, kemudian Syekh Saman Al-Madani banyak memiliki karamat. Karamat yang sangat-sangat luar biasa. Sampai hari ini kita bisa merasakan karamat sidin. Di antaranya beliau termasuk ahlud darok. Ahlud darok itu artinya wali, nah apabila dipanggil mau datang. Bila dihiau ngaran sidin, mau sidin datang manuntii lawan nang mahiau. Dan itu sudah kita rasakan. Kita rancak mendengar di manakib orang mahiau, "Ya Saman, ya Saman, ya Saman." Rancak kita mendengar ini, kalau kada ahlud darok, kada mau nang kaya itu. Orang wali-wali nang kawa dipanggil itu yang makomnya ahlud darok, yang sifatnya ahlud darok. Bila dipanggil, mau datang. Nah, macam Sayyidah Khadijah, Syekh Abdul Qadir Jailani, Habib Abu Bakar Gresik, itu ahlud darok. Alhamdulillah. Yahdikumullah yuslih balakum. Ahlud darok tuh kada barataan. Wali diunjuki Tuhan jadi ahlud darok kada barataan. Nah, Syekh Saman Al-Madani termasuk. Dibila kita mahiau ngaran sidin, Allah takdirkan sidin kawa manuntii urang nang mahiau sidin. Nah, itu sudah banyak kita rancak baca di dalam manakib-manakib sidin. Dan imbah mahiau itu, alhamdulillah, hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah. Tawassul ngarannya. Nah, akhirnya Syekh Saman Al-Madani meninggal dunia pada hari Arba, tanggal 2 Zulhijjah. Parak sudahlah. 2 Zulhijjah Al-Mubarakah tahun 1189 Hijriah. Jadi umur Syekh Saman 57 tahun. Kalau lahirnya 1132. 59 tahun kalau lahirnya 1130. Versinya kan ada dua. Nah, dikuburkan sidin berdekatan dengan makom bini-bininya Nabi kita di Baqi' Al-Gharqad, Jannatul Baqi'. Orang Madinah menyebutnya Jannatul Baqi', surga Baqi', berdekatan dengan Masjid Nabawi. Jadi kalau kita ke Masjid Nabawi, ba'da subuh, Baqi' itu dibuka. Baqi' itu dibuka sampai jam 9 lewat dikit dibuka. Kalau habis itu ditutupnya, lalakian bebas masuk. Tapi masuk kita kada kawa main pakai HP-HP di situ lah, sariki askar. La jawal, la jawal, jar. Ya haj, ya haj, ya haj, nya. La jawal, la jawal. Eh, haji, haji, haji. Tidak boleh main HP, jar Arab. Sarikinya. Nah, haram, haram, nya. Tapi bacuntan kawa ai. Asal jangan kelihatan askar aja nya, sarikinya maliput di Baqi situ. Nah, parak Masjid Nabawi kita mun subuh tu keluar nuju Babus Salam, masuk pintu hujrah Nabi sallallahu, pintu apa, maqam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masuk ke situ ziarah Nabi dulu, set, lalu berziarah, "Assalamualaika ya Rasulullah." Beri salam kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab. Keluar, terusakan ke Baqi. Ziarah di Baqi tu secara umum aja. Kita wahini kada tahu pang di mana andakannya. Nang mana Ummul Mukminin, Sayyidah Aisyah, nang mana bini-bini Nabi, nang mana Sayyidah Fatimah, Sayyidina Utsman tu jauh andakannya. Nah, mana Syekh Saman, kadada bangaran pang. Apa batu ha sabiji. Ya kaya itu pang urang-urang di sana lah. Anu, maklum lah lain wadahnya. Jaka kaya wadah kita pulang di Baqi tu kira-kira kada kabangunan kubah sekolah. Di jaka kaya wadah kita nih, bakubah barataan. Bahari memang kaya itu, cuman kan diratakan oleh pihak pemerintah. Sampai wahini ya kita kada mengenal lagi, kecuali orang-orang yang saksi hidupnya ada bisa menjelaskan. Yang artinya tu turun temurun. Nah, ini makom Syekh Saman kawa orang menunjukakan. Amunnya kada tabawa nang ahli, kada tahu jua di mana makomnya. Mun kaya di Ma'la kan kaya itu ja jua. Amunnya kaya makom-makom ulama-ulama terkebelakang ni, hafal aja, banyak saksi hidup. Nang kaya Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf Jeddah, Syekh Yasin Padang, Imam Nawawi Al-Bantani, imbah itu anu, Habib Salim Syatiri, imbah itu anu Said Muhammad Al-Maliki, Said Muhammad Amin Qutbi, Said Alawinya, bin Abbas Al-Maliki, Syekh Hasan Masyad. Itu kan orang-orang tahu karena ini ulama-ulama yang terkebelakang. Jadi orang tahu jauh di sini bahari makomnya Said Muhammad Al-Maliki. Nah, di sini abah sidin, nang ini Said Muhammad Amin Qutbi, itu di Ma'la. Nah, kalau di Baqi itu tuh makom sahabat-sahabat Nabi yang banyak di situ, keluarga besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makom Syekh Saman ada di situ jua. Nah, mudahan nih dibari Tuhan jangan mati kecuali sudah ke Makkah dan Madinah. Dibawa, ditakdirakan nang kaya itu tah. Berdoa lawan Tuhan tuh, "Ya Allah, jangan sampai ulun mati kecuali sudah menunaikan rukun Islam nang kalima." Nah, bila sudah rukun Islam nang kalima tuh, Makkah Madinah tajajak tuh. Tajajak tarasai, anu, baumroh di mana makom Nabi, di mana makom itu dan ini, sejarah Nabi ini dan ini, tahu kita. Munnya ditakdirkan Tuhan ke sana kan. Nah, inilah Syekh Saman Al-Madani. Gin situ gin lah, minta ridho, minta halal, asal ada aja maambil berkat. Mudah-mudahan berkat Syekh Saman hajat kita kabul barataan, hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Minta ridho, minta halal ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.